Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Kapau ʻoku ke fiefia he ngaahi vitiō ko eni, pea ke hanga muʻa ʻo subscribe ki heʻetau channel. Sai, ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻo e fika ʻo e manu fekai? Mahino kiate kitautolu, mei he Fakahā vahe 13 veesi 18, ko e fika ko e 666. Ko e fika ʻi hono hingoa, pea ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e ʻoku ʻi he meʻa ni ʻa e poto. Ko ia ʻoku ʻatamai ke ne fatu ʻa e fika ʻo e manu fekai, he ko e fika fakaetangata ia, pea ko hono fika ko e 666. Sai, hangē ko ʻeku lau, ko e fika fakaetangata, ʻe lau pē ki he ʻuhinga ʻo pehē ni, ko e fika ʻo ha tangata. Ka ʻoku ʻikai ko ia ʻoku ʻasi mai hē. Pea ʻe toe lava pē fika fakaetangata ke tau pehē, ko e fika eni ʻoku tau lau pē tautolu fika, hangē pē ko e fika lau fika ko eni taha, ua, tolu, fā, nima, ono. Ko e meʻa eni ʻoku tau lava ala fikaʻi pehē pē kitautolu, koeʻuhi ke tau hanga ʻo ʻilo. Sai, manatuʻi ko e talanoa eni ki he ʻīmisi ʻo e manu fekai. Ko e ʻīmisi ʻo e manu fekai, ko e tangata ia ko ē naʻa nau fakamānavaʻi he manu fekai hono ua, ʻa ia ko e manu fekai ia naʻe ʻalu hake mei ʻuta, naʻa ne fai ʻe ia kātoa ʻa e pule ko ē ʻa e talākoni. Ko e talākoni, naʻa ne ʻange hono mafai ki he manu fekai ʻuluaki, hono mafai, hono taloni, pea mo ʻene fuʻu pule. Naʻe ʻange ki he manu fekai ʻuluaki, manu fekai naʻe ʻalu hake mei he tahi, ʻulu fitu, talamai, pea nifo 10. Ka ko e hā e talākoni? Ko e meʻa mahuʻinga taha, ko e talākoni, tau ʻilo mei he vahe 12 veesi 9, ko e ngata ia ʻo onoʻaho, ko e tokotaha ia ʻoku ui ko e tēvolo, ko Sētane. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ʻi heni. Ko e fika ʻo e manu fekai, ko e fika pē ia ʻo Sētane. Ko e fika pē ia ʻo e tēvolo, ko e fika pē ia ʻo e ngata. Sai, ʻi he tohi Fakahā, ʻoku ngāueʻaki ai ʻa e numelali mataʻifika, ko e tala fakatātā ʻo ha meʻa. Ko e meʻa ʻoku mahino ʻaupito, ʻoku lahi e ngaahi meʻa. Meʻa ʻe tolu, ʻuhinga ia ko e ʻOtua, ʻa ia ko ʻeku fakakaukau ki ai, ʻoku pehē, mo e fakakaukau ko eni manu fekai ʻe tolu. Ka ko e meʻa ʻoku mahino ʻaupito mei he ko e fitu, ko e fika kātoa, ko e fika ia ʻo e ʻOtua. Siasi ʻe fitu, poulu ʻe fitu ʻe houhau ʻa e ʻOtua ʻoku lingi ki māmani vahe 16. ʻA ia ko e fitu, ko e kakato. Ko e ono, ko e mātuʻaki taʻekakato ia. Koeʻuhi ʻoku ofi pē ki he fitu ka ʻoku ʻikai. Pea ko e 666, ko e fika kātoa ia ʻo e taʻekakato. Pe ko e fika kātoa ia ʻo e meʻa ʻoku ʻikai taau ke lau ko ha ʻotua. Nai, pe ko e hā ka ʻoku nau fakafōtunga kinautolu ko e ngaahi ʻotua. Sai, ko e ʻuhinga ki he meʻa ko eni. Ko e manu fekai ʻe tolu ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Fakahā vahe 12 mo e vahe 13. Manu fekai ʻe tolu. Ko e ʻuluaki ko e talākoni. ʻA ia ko ē ʻoku kapusi ia mei langi, talamai naʻe ʻi ai e fuʻu faitau naʻe fai vahe 12 veesi 7, Maikeli, ko e taki ia ʻo e ʻāngelo, ko e ʻāngelo ʻeikitau ia ʻa e ʻEiki, naʻa nau faitau mo e talākoni, pea mo ʻene kau ʻāngelo ʻaʻana. ʻA ia ko e fuʻu tau ko eni, naʻe iku ʻo foʻi ia e talākoni, pea kapusi hifo ia, ʻo ʻikai ke ʻi ai haʻanau kei potu he langi. Sai, ko e fehuʻi leva, naʻe fai ʻene fē feinga tau ko ia, ko ʻetau feinga foki ke nofo pē he Tohi Tapu. Ko e feinga tau ko ē ʻoku talanoa ko ē naʻe kapusi hifo ai e talākoni, tau ʻilo mei Sione vahe 12, veesi 30, ko e feinga tau ia ʻo e kolosi. Fanongo pē kau lau pē ki he konga ko ia, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, kuo hokosia e taimi. ʻA ia ko ʻene talanoa ʻa Sīsū, ko e hokosia eni e taimi ko ē ki heʻene pekia, pea pehē leva ʻe Sīsū, ʻE, kuo hoko eni ʻa e fakamaau ʻo e maama ko eni. ʻE, ʻe kapusi ki tuʻa eni ʻa e ʻeiki ʻo e maama ko eni. Pea ko au, kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he kelekele, te u tohoaki ʻa e kakai kotoa pē meiate au. ʻA ia, kapusi ki tuʻa e ʻeiki ʻo e maama. ʻOku ʻikai ke fakaʻauha, ʻoku ʻikai ke tāmateʻi, ka ʻoku kapusi ki tuʻa. ʻA ia, mahino pē ko hono kapusi hifo ia ki tuʻa mei langi. Ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ko Sione vahe 12 ē, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ko e feinga tau ia naʻe fai he kolosi ʻo kapusi hifo ai ʻa e talākoni. ʻA ia, ko e talākoni ko e ngata pē, sai, ko e meʻa ʻoku tau ʻiloʻi. Ko e manu fekai ʻuluaki ko ē ʻoku ʻalu hake mei he tahi, ʻa ia ko ē ʻoku talamai ʻoku nifo 10 pea ʻulu fitu, ʻoku talamai kiate kitautolu he veesi 3, ko e taha hono ngaahi ʻulu hangē kuo teʻia ʻo mate, ka naʻe faitoʻo hono teʻia ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga pē kiate kitautolu naʻe teʻia, ko e teʻia ia ko e kolosi, ka kuo faitoʻo. Sai, ʻalu hake e manu fekai ko ia ia, pea hanga leva ʻe he talākoni ia ʻo ʻange ʻene mālohi, veesi 2, 13 veesi 2, ʻene mālohi ʻaʻana, mo hono taloni mo ʻene fuʻu pule. ʻAnge ia ki he manu fekai ʻuluaki ko ia. Fai leva ʻe ia ʻene ngāue ko ē, talamai ko ʻene ngāue ko e lau kovi ki he ʻOtua, veesi 5 mo e 6, tala lakulaku ki he ʻOtua hono ngutu, lau kovi ki hono huafa, mo hono tāpanekale, mo kinautolu nofo tāpanekale ʻi he langi, pea talamai tuku kiate ia ʻa e pule ki he matakali kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e puleʻanga. ʻA ia ʻoku talamai, naʻe tuku ke ne faitau mo e faʻahinga tapu pea ne ikuna. ʻA ia ko e manu fekai ʻuluaki ia, ko ia ia ʻoku haʻu ia he mafai mo e pule, mo e taloni ʻo e talākoni, ʻa e ngata, Sētane, pea mo ngata, Sētane mo e tēvolo. Manu fekai hono ua ʻoku talamai, ko ia ia naʻe ʻange ki ai ʻa e pule kotoa pē, ʻa ia ko e ʻuluaki manu fekai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe talamai eni pe ko e pule ia ʻa hai. Ka ʻoku tau ʻilo pē mei hē, ko e pule ia ʻa e talākoni. ʻA ia ko Sētane ai pē. ʻA ia ko e toko tolu tapu eni ʻo e manu fekai. Talākoni, mo e manu fekai ʻoku ʻalu hake mei he tahi, mo e manu fekai ʻoku ʻalu hake mei he ʻuta. Sio, hangē tofu pē ʻoku ʻi ai e toko tolu, ko e taha pē ʻi he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻe tolu, tolu, tahaʻi ʻOtua, pehē foki, toluʻi manu fekai, ka ko e hingoa pē taha. ʻIlo ki ai ko Sētane pē ia, ko e tēvolo pē ia, ko e ngata ia. ʻA ia, ko e fakaʻuhinga ia ki he 666. Koeʻuhi ko e manu fekai ʻe tolu. Talākoni, manu fekai tahi, mo e manu fekai ʻuta. Ko e manu fekai tahi, manu fekai ʻuluaki ʻoku ʻange ki ai ʻe he talākoni hono mafai, ʻene pule mo hono taloni. Ko e manu fekai ʻuta, ʻoku ʻange ʻe he manu fekai ko ē ʻa e pule ko ē naʻe ʻange ki ai ʻe he talākoni ki hē. ʻA ia ʻoku nau omi kotoa pē mo e mafai ʻo e tēvolo, mo e mafai ʻo Sētane, mo e mafai ʻo e ngata. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e 666. Ko e mātuʻaki taʻekakato moʻoni ia ʻa e faʻahinga mafai ko eni ʻoku tuʻu hangē ha laumālie ʻo fakafepaki ki he ʻEiki mo ʻene kakai. ʻA ia ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene hanga ʻo lohiakiʻi e kakai ʻa e ʻEiki ʻo takihēʻi kinautolu ke nau muimui kiate ia. ʻA ia ko e fika e manu fekai, ko e 666, ko e fika pē ia ʻo Sētane. Ko e ono, talākoni, ono manu fekai ʻuluaki, ono ko e manu fekai hono ua ia. Pea ko e ʻīmisi leva ʻo nautolu, ko e ʻīmisi ia ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ne fai ʻene fakamālohiʻi kinautolu, ʻa ia ko ē ʻoku ʻai ki ai e fika ko ia ʻo e 666, ko e fika ia ko e foʻi tolu ko ē, toluʻi manu fekai ko ē, ko ʻenau fika ʻoku ʻave ki hē. Ko ia ai, ko hono ʻuhinga ia ʻo e 666. Ko e toluʻi manu fekai ʻo Sētane, ko e Sētane, tēvolo mo e ngata, ko kinautolu ia ʻoku nau fai hono kākaaʻi ʻo takihēʻi e kakai mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō.